thalaka kan hmu mek hi Bhutan lal chung ko thalak ni in alai thu hi Bhutan lal lo ni to jikmi singi wangchaka ani a ading lama thu hi afapa tu na Bhutan lal ni lai mek jikmi khesar namngil wangchaka ni in avelama mi ero hi chu amo Bhutan lal nu mel tha jetsan pe mai ani thunga he thalak hi hetia han en mai hi chuan thilpa ngai lo omin alang lawa mase western mi ti tan ero chuan he thalak Bhutan lal lo ni to jikmi singi wangchakana amo dara ko hi thilmak tak ani thung ani ole tun chuma chuan twal thana kai hnui khe srap thlak tak mai kha kan ngai thadon lawa Bhutan lal chung ko enrel bol dan le Bhutan mi pui ta na thilpa ngai ni si ramdang ta na thilpa ngai ni ve che lo ang chi te kan en hawin kan thlir ho le dona angai nom in ti ngei po kan be se thalak pakhata kan hmu tak Bhutan lal lo ni to ina amo dara akwa hi ramdang tan chuan inza lo na emo tin omlam rongkai lekleka soi thei ani a mase Bhutan tan ero chuan thil danglam te chiam ani ho lo a chan chu tonlai mi te ngaya thil a thlak to tora ngai the hi Bhutan lal chung kwa te ero hi chuan an la chom nung reng maya tin ramdang mi te ti dan le Bhutan ram ti dan hi kong tam takin ain person hle bok ani Bhutan hi Asia kumal poya omni in ram lian lo tak mai ani a China le India ram inkar Himalaya tlangkara omni in ram lei lung tlang moi tak tak te le haizol mun nuam tak tak te au mai pia lama boruak po athiang hlim le maya ram mi pui te hi mi noi sari borbel chau nia chut ni in aram mi pui te hi anin lung rwal ba ka he ram hi limna kho pui te te hialin khwal zen te pon an phwa nge nge a tin India mi le sa ni tan phei chuan Bhutan hi visa te lavin engtik lai pu in a tlo the reng bok ani ti chuan an pi le pu ti laka tanga an ro chon thil tam tak te an ngai pui mo em em maya an namzia an ti dan te hi adang dain he rama cheng atam sok te hi Buddhist a khozei tu te ani deuh tlang puya tin an nam in chena chi sang sang te hi ni tin hian in bel thinin mi pa in chene hi go ti in an vo a me che in chene ero chu kira ti in an vo thung go hi khup thleng bela sei kor ni in a kor fol chung a hian kira an te chu chu kan hria thiam thei dan tur chuan kong shen mangin an kil bet a sarkar office a ti le school a te po an mi pa te hian an ha thina tin me che in thuamna kira hi kerek thleng bela sei ni in hei po hi pin mang hian an kil beta atlang puin kol chung le jacket nen hian anin bel thin ani ti chuan Bhutan hian khwanu siam ram ngomoi tak tak te hi an lahum hal le maya boruak po ram dang ngai to chuan Bhutan a hian ala thiang him hle ti the ome chutiang chuan nal chung kwa te hi herama hian an pui mo hle maya kumsang kha zakwa pasari atang khan Bhutan hian lal nei tanin lal ro re la hnuaya ram mi pui te chu in lung rwal takin an thokho te chena Bhutan lal ma sabir hi gongsar ogyan wang chakani in jagyal potia shiatlar ani boka kumsang khazakwa pasari atanga kumsang khazakwa somni parok thleng khan Bhutan lal ni in ani hi June ni som pakhat kumsang khazaria somrok pahnia khan bumthang Bhutan a lo piangin August ni somni parok kumsang khazakwa somni paroka khan ape na khwa tho chon athile ta te chon ogyan wang chaka hian ram in pum khatna le mi puiri na cho alal chung kum hian na sataka hlo chokin heta chang hian lal ni na cho anin hlan chong ta zela tun thleng hian Bhutan a hian lal panga om to in chung an lal te cho Dragon Kings ti in an hming hi an phwa hiala tuna lal ni na din mun chel mek tu hi jikmi khesar namyel wang chakani in Bhutan lal panga na ani nge nge ani kumsang ni paruka tang khan namyel wang chaka hian lal ni na din mun hi chelin nupui mel thatak mai jesan pe mai ania papa pahni le fanu pakhat nei to in lalma ni se an kho sak chu mi pa ngai ti ang boka an om mai pi alama an nun so laldang ang lo tak hian azalen hle maya aram mi pui ti ne na anin le chen po hi a tha in Bhutan rama tanga thil chiang taka hria thei tak chu poisa hi mishing hlim na ber ani lo ti hi a chiang hle ome chutiang tha tur chuan namngel wang chaka hian thei to pa chwa wantlang mi le lal chung kwa ti din mun chu ain thlau lo hle bok ani amai ro chu tun ma chuan Bhutan ram hi
ramdang mi te tlo po theilawin anin khar khip thiap renga a chan chu tlang lian takara an ni awang le aram ate te mawang hian ramdang mi te du hun huna tlo po thei ani lawa chutiang bo chuan botan mi te po hian ramdang tlo turin an khwa hi an du hun huna an chho san theilo ve thoboka botana hian in cheina in ang tong in ang le ti dan in ang tlang tak hian mi puite hi in lungrwal takin an kho sa ho ati theomi punre tak chung chu botana hian kongpui emo motor emo po hi a omve mi alawa chu mai ba ka internet le tv te chu kumsa khazakwa samkwa pakwa atang chau khan an rama hian laklo ni in maso na konga po midang ram hi an phak lo hle maya ma se hi kan soitak tlangkara an ni awanga lopo an har satwanga thil thleng kha ani ome amai ro cho hetia ramdang emo an ma ni nge pu ina ramdang topo an har sat ema wang hian an namzia rang chu kong ingum chena chu chuan a hum him sak hlo thonga chumi wang chuan ton thleng hian botanist hian an namzia rang te hi an ni tinuna an na chom del the pha bok ani tuna an nal ni lai mek jikmi khesar nam ngelwang chakale anopui jesan pe mai te hian an ram tan hian an tho hlok em ema an ram chu ramdang ne na in pona thatak an ne thena turin ramdanga an ram tan hian palai na an ma ni ngein an thoka khovel ram sang sang thil ti puya emo lal chung ko in mu khom na te event lian pui puya te an no pa hian an ram ai o a kal thinin ramdang ne na an tho ho na po hi lal nam ngelwang chaka awang hian a that pha hi boka tin botanist mi te hi nam lian pathoma in thenin chungga chu ngalok butia sarchop le lo sampa ti ani a tin zongkha tongmang ngalo phau hi tibitana tanga pemlut ni in butan chimlama hian heng nam te hi an tam hle maya butan ram mar lama iro sarchop nam ho chu om thongin lo sampa mi le sa te hi atam sok chu nepali nam chok an ni nge a ani hi butan khothlang lama om be thongin nepali tongte po an manga tin an poisa hi ngulchum btn tia soini in US dollar khatle an poisa somrok pasari vel hi ain hu bok ani heba ka hian soita kangkhan botana hian bodi sa khozoi to hi an chathim hle maya an pui thiam ten zertin a sang sang te mang hian mi puite chu rin na konga ke an pen puya tin an rama hian mi pakhatin nupui pakhat ai tampo hi neima se anupuite chu in tluklang taka enkol apek the chuan apoina po om shan lawa hi an sa khowon po in a thlop lo shan chuang lo ani ome ti chuan butan lal palina jigmi singi wang chaka hi kumsang khazakwa sumsari patni atang khan alal chana ma se lal ani hian kumsom parok chaw opal ani in hetianga no pangte a lal ni na din hmun a chela chan po hi apa ina athi san thut wang kha ani a singi wang chaka kawa lal ni na din hmun a om thoda wang hian aphur chu arita em ema heti lai hian an rama la chuan tong dang le in chena sang sang manga rami puite ril rokal sol na chu atam hle maya an rami puite chu in lungrol takle in pum khata anom theina turatan singi wang chaka hian theitop chu a chhona zela ama mai chuan filfai takin arami puite chu a hroi theido no ni ti chu sia in chung ko om thei taka tanga seilian leizon pali te chu arwalin nopuya chuan aneita a anupui ne ne hi voi ni lai man ni in avoi khatna chu kumsang khazakwa sumsari pakwa khan tuma shiat puilem lovin nupuya aneya aram mi puite ngei po hian annal chuan nupui pali lai ane ti hi an shiat pui lo ani ome te chuan heti lai hian singi wang chaka hi kumsom ni palimi ni in anupui te hi kumsom pakwa te kumsom ni pakhate kumsom ni pahni te le kumsom ni pathumi te ani a ma se kum inrol khatak an ni hlama wang hian an kho sakhona chuan boina an tok ngai ho lo thung chu mai ba ka an pa cho bodi sa kho kai shwai to lar tak bodan history a aming dai le to ngai lo tur nia an soi ani nge nge a de chuan singi wang chaka hian lal thisen kai kher kha nupuya ani lo ti na ni a wantlang ma anupui nei hi awai ni na ta na lom ne ni in October ni somthum pakhat kumsang khazakwa sumrat pariata khan pona kha da zonga ropui takinan loma hemini kher an thana chan po hi bodi sa khozoi to te tan chuan hemini
October ni somthum pakhat hi Tibetan Buddhist dan chuan nipui motak labab du chentia aming anwa ni in himini hi an mi thiang hlim Buddha a van somthum le pathum na atanga leya alo kir le na share reng na anga ngain an tan chuan ni chin chhiat thlak tak mai ani a chumi ni awang chuan sangi wang chika po hian anupui ne ni turatan hian himini ker hi athlang ani ome ti chuan India rama Saint Joseph School Darjeeling a ano pan lai hian lekha ron zerin kumsang khazakwa somruk panga January thla khan England rama Saint Leonard's Siksa Summerfield School a azirlai chu zirzom torin akali a chumi hnu kumsang khazakwa somruk paruka khan Heatherdown School a azirlai te chu zirzom ne in kumsang khazakwa somruk pakwa khan azirlai te chu azirzo vele ta ani ti chuan azirlai te kumsang khazakwa somsari a azirzo hnu akhan kumsang khazakwa somsari pakhata Bhutan lal pathumna Jigme Dorji wangchaka chuan National Planning Commission Chairman atana ruatin kumsom paruk milek ani lai hian tongsa penlopatana ruat ani le a ti chuan July ni somni pakhat kumsang khazakwa somsari pahnia khan Bhutan lal pathumna chu Boralin kumsom paruk milek ani lai hian lalukhum khum theitur chuan an lal fapa Jigme siange wangchaka chu lal ni na din hmunchel tir ni en lal thuthenga chuan a thuta a heti hunlai vel hian sangi wangchaka hi khowela lalno pangbel ni in apa abora changa ni thum chau aliam hnuwa sarkar le an hnam hruai tu ni na chu a chelta a chumi hnu chuni ni kumsang khazakwa somsari palia khan thimphua lal ani na lantir tur hian lalukhum chu khumtir sui ani ta ani heti lai mek hian khowel ram dangtan ero Bhutan lal chung ko chezia hi shia thiam har hle maya achan chu Bhutan lal te hian an chung ko zinga mi an farnu te poni se nopuya an nei mai thina achan chu lal chung ko tisen kai tak tak ani chuan lal te chuan ram ro rel na inlung rwal takin an thokho theyanga chu mai ba ka lal tisen kai dik tak ani chuan nakin zela po an thla lo la om zel tur te ta na kong ol samjok chu an ren wang ani boka mase engtin nge leizon paliten pasal pakhat anin tom thei kan lo ti mai theya amai ro chu hei po hi thildang lam tak ni ma se anei tu ber u naw te hian pasalin ang nei hi poi an ti vak lo ani mela chu mai ba ka an nalu te he lal ina chuan an ma ni pola pindan lian tak tak pek vek ni in cheng ho vek ma se an mi mal nun chu atu te mai po hian anin za ton sak em ema tin an lal hian anupui pali te hi in ang che che in a en kol ani ma na tu ma in thik bik ema po hi an omlem lova ma se engtin nge mun na pindan ero an hman da chu hriat ani lo thung ti chuan lal nu te hian awain fa pariat singi tan hian an thin saka mipa pali le mechia pali te ni in lal nu pali te hian fa pahni theu an nei ti na ne chu wantlang hmuwa in lungrol taka anom homai pialama an pasal chu kongtin renga chuan an troi om thle maya tin an nam in cheina nen sa om tak hian lal nu te hi om thinin charity le an nam thil ti puivel po hi an ngai sang hle bok ani ti chuan lal nu poite zinga a pathumna asi te sering ian don wang chaka hi tuna Bhutan ramlal nilai mek nu ani a heta hian engwangin nge lal nu pui pakhat na emo ado tu che afa chu lal nilawa lal nu poite zinga a pathumna fa chu lal ani zok thei kan ti mai theya he hi achania langta chu lal nu ni ma saber emo ti ram khani lovin lalina afa a hmu ma sakber kha lal ani mai tur zok ani a lal hian afa ma saber tu na lal ni mek hi February ni somni pakhat kumsang khazakwa somrat akhana neya he mai ba ka lal nu ti a hian thu bik emo din hun thazok emo po hi anom shan lawa lal nu ti reng reng chu in ang khat vek hian mi puite le lal ngei po hian adong song ani ome ti chuan kumsang ni paruka khan Bhutan lal ro pui tak mai palina singi wang chaka chuan ro hmana danglam tak mai siamin afapa Jigme khesar nam yel wang chaka chu Bhutan lal ni tor hian lalukhum chu akhum tirta a hei hi achan ye lang chu Bhutan ram chu mi tharina a hruai hun to wangle ram mi puiten lal thar anamo to nia a hriat wangani a ti chuan hetia lal ni na din hmun a chel to lo hnu po hian hun rei tak lal ni na lo chel to tu singi wang chaka chuan a fapa chu kong engki ma chuan ala to om thale maya chu mai ba ka wantlang mit mua po la in lan reng thinin a fapa hne na chuan thuron thatak tak te a pek ba ka
lal thar nam ngia la po apa thaza hnoya chuan thatakin Bhutan tan chuan ro arel chhun somta a amai ro chu singi wang chaka hian lal ani to lo hnu po hian mi puite za chu ala hloi me ma hei hi a chan chu alal hun laia a fel ema wangle aram mi puite ada poimo em wang lo ni a chu mai ba ka lal nu te po an fapa nam ngia la ro rel hnoya chuan khosa in an pasal an thlop thinang che khan an fapa ro rel na po chu an thlop tha hle maya chutiang chuan an ram le ram dang tho ho theina tura tan hian a to ti mai po chuan in lungrol takin hna chu an tho kho ta thina de chuan me ni som ni kumsang ni som pakhat thole nia parliament se son an ni lai hian lal chuan thimpu mi jeson pe mai ne na anin hwal tho chu rammi puile shwai tu dang te thena chuan apuang ta a chumi nu october ni som pathum kumsang ni som pakhata khan punakha di zonga anupui hwal jeson pe mai nen hian ani neita ani Bhutan lal jikmi khesar nam ngi luang chakale lal no jeson pe ma wang chakete inhmang ina chanchin hi thon thu hlui tak ngei nom em mai ani a anno panlai tang to hian in nei turin anlo in hwal dei to ani ome kumsari milek ani lain jeson pe mai chuan Bhutan lal lani mai tur heti hunlaya kumsom pasari mi lal fapa nam ngi luang chaka chu mu in lal fapa chuan jetma e chu nupuya chuan a soma an pahnih hian nupui pasal dang in nei san lo tura in tiamin in nei nge tur chuan an in tiam mol ve to pa te chuan kumsom pali hnuwa an thu tiam chu ron thleng dik ta in ropui takin an in nei ta alo ni America a nam ngia la chu lekha zera omin India le London a jetsani chuan lekha te azir som le boka chuteng chuan mun hlataka om shangin akum chuang in hmaloma se an no panlaya an thu tiam de chu an thinunga hian ala om reng ti na ni chu te chuan soita kang khan kumsom pali hnuwa an thu tiam chu hlen chwa om ta in October ni som pathum kumsang ni som pakhata khan in nei na ro pui tak chu an siam ta a he anin nei na in khom hi ton thlenga Bhutana in nei na ro pui le lian ber ala ni renga jeson pe mai hi khowela lalno ni theitur no pang ber ni in tatlar asia chuan asoi ani heti lai me khian lalnam ngelwang chaka chuan na pui tam tak nei ain na pui pakhat nei chu adu tok le maya tin Bhutan ram ti dan sang sang te chu thla ka hun to thote soin ramdangina an hria thiam ve theitur le an local pui thin dan te chu an ramina ma ason ve zel theina tura an zirve atol tho asoi bok ani punrei tak chung Bhutan lal oni to singiwang chaka chuan a hmei pa hian mi hi akwa lor ne hle maya ma se hei hi aswala wangle atin om wanglam ni lavin ngil nei na alantir dan kong pakhat ani wang zok ani ma a tin ramdang tan chuan mi pa le me chia no pui pasal ni lo wantlang huai in kaite in kwate hi thilpa ngai lo tak ni in abik takin lal chung ko tan ngat phei chuan khovel mit hua thilmoi lo tak mai ani a ma se Bhutan ram tan ero in kaile in kwati vel hi in hmangai na le in zana lantir na ani thung tum khat po lal lo ni to singi wang chakale afapa lal ni lai mek nam ngel wang chakate hi wantlang mit hua an lo in kai to ni oma ma se chu po cho soita kang khan ngil nei na le in hmangai na lantir na an tan chuan ani dei thung ani ole khati song kha ton tuma kan ngai thla kho le the chu alo ni le ta a heram ti dan ni an kal phunga ingai dan te comment section lama ilo sei vele ngai don ya